berjanji, siapa yang kaya akan bahagia. Tapi Allah berjanji, siapa yang bersyukur pasti hidupnya bahagia. Walaupun hidup ini tidak semudah membalikan telapak tangan, namun dengan telapak tangan kita mampu berdoa. Ketika hati dipenuhi rasa syukur, setiap langkah terasa ringan dan penuh berkah. Tidak ada perjalanan yang terlalu berat ketika kita percaya pada kekuatan doa. Bersyukur bukan hanya tentang